Baik ya, sebentar sebelum dihidupkan. Sebelum dihidupkan lebih lama, kita cek olinya naik enggak. Kita bongkar bagian depan ini. Ya, ini perhatikan oli yang naik seperti itu. Berarti kita pekerjaannya udah berhasil ya. Sip. Ya. Baik, sekarang sambil menghidupkan mesin yang sudah sukses di overhaul, kita ngompliti cover body biar lebih cepat ya.